وسلم وعلى آله وصحبه وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته وصحابته وقرابته برسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا رسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ أبو بكر الجلالي وإلى رسول الشيخ محمد سلمان المدني وإلى رسول الشيخ محمد حسن البنجري وإلى النووي وغداد البنداني وإلى أرواح جميع خصوصا إلى معرض كتاب سيد الشيخ مسلم القلماني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشى بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وأهلنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita ulang sedikit. Dan ketiga, sunat berjual dan beli itu dengan murah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu imra'an sahlal bai'i sahlal syarra'i sahlal syara'i sahlal qada'i sahlal iqtida'. Artinya rahmat Allah Ta'ala atas seorang yang mudah menjual dan mudah membeli dan mudah membayar dan mudah menuntut bayar. Orang yang mudah di dalam berjualan dan mudah di dalam membeli dan mudah di dalam membayar dan mudah menuntut bayar ini dapat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujian Nabi rahimallah, mudah-mudahan Allah merahmati orang nang bajualan nang ya aja kita tuh jangan sama kurang lebih membeli kayak itu juga membayar hutang atau membayar jualan nang kada nah duitnya nah ya kada artinya mudah anu lah apa ngartinya itulah kada kasar gitu nah, atau mudah menuntut bayar atau minta cepat mana bayar duitnya lambatnya gini mau kayak duit ya. Nah itu kada dapat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kena angin. Dan lagi sunat bagi orang yang berniaga dan lainnya menantikan orang yang susah membayar hutang kepadanya, dan terlebih lagi sunat jika meninggalkan akan menuntut akan dia. Nah, cuman ya tadi ngalih panglilah menyambet nyaman aja jurang. Kenapa ya? Sunat bagi orang yang berjualan atau berniaga, berdagangan atau lainnya jadi menantikan orang yang susah, menantikan jadi kita menangguh, memberikan keringanan orang nang ngalih membayar hutang kepadanya. Dan terlebih baik lagi jadi sunat lagi nih baganal pahalanya nih jika meninggalkan akan menuntut akan dia. Kada ditagih-tagih nya bayar-bayarnya kada hilang duit amunnya bayar alhamdulillah, amunnya kada ayo sudah aja. Nah iyalah
amun sedikit kawai kita bocap itu amun sami sawat 5-60 juta misalnya entah ngalih ma'amalakan itu punya kawan itu luar biasa tuh. Nah jadi anu ulun kada kawapang nah anu belum anu lagi aja gina aya dulu kada pakai jiwa aku duit jar. Nah modalnya kayak itu tuh padahal tak pakai ya lo cuma kita hendak dapat pahala tadi nih. Nah habis itu datang pulang sidin tadi tuh aku ini belum kau bayar pang lagi jar. Kita lihat dasar bujur bang pina kada berduit sidin tadi tapi amun nang kendaraan berganti iyalah kemudian pulang kadang-kadang tulakan ke Jakartaan sakeluargaan utang kada bayar-bayar. Nah ini ngarannya bayi sengaja ngarannya itu kada anu besengaja kada kon bayar. Nah kada boleh itu nang berdosa sidin tadi itu kita tetap dapat pahala terus kita semalam kita padahan sudah artinya bila kita aja kaina dulu. Nah kaina tadi itu tahu hutang 1 juta orang tadi lawan kita aja dulu. Itu kita sama bersedekah setiap hari 1 juta. Aja dulu jar marah. Jadi biar menunda-nunda itu sama kita saban hari kita bersedekah lawan orang nang berhutang tadi itu 1 juta. Nah tapi tadi ada sinang berhutang tadi itu dasar bujur kada kau bayar inya. Amun inya dasar bujur kawah aja bayar cuma malas bayarnya itu zalim. Kasihan orang-orang maka amna nang mahutangin nang supan lewat di hadapan rumah seorang ada nang bahutang ini napa lewat jalan higa rumah ko aja nah hamja paksa jalan dapur mana ka pulang seharusnya nang bahutang itu nang supan tungane canggih cangkal bahutang alih ditagih canggih. Nah amunnya dilapasakannya ijas biar sudah aja Mensidin bayar-bayar minyak kada-kada, nah itu tuh gana-gana pahalanya lebih lagi dapat pahala sunnah. Seperti sabda Nabi SAW, man anzara mu'siran aw taraka lahu hasabahu Allah hisaban yasira wa fi labdin akhar adzallahu Allah tahta zilli arsyihi yauma la zilla illa zilluh. Ujar Nabi kita barang siapa menantikan akan orang yang susah membayar hutang. Nah, ya, orang yang kada kau bayar susah artinya tuh. Atau meninggalkan baginya dibiarkannya niscaya upahnya nih di akhirat pang nilah menghisap akan dia Allah Ta'ala akan hisap yang sedikit. Nah artinya dinyamani urusannya tuh karena kita menyamanakan urusan orang ya lah. Nah, bila kita nih memudahkan urusan orang, Allah akan mudahkan urusan kita di akhirat kena. Maka kita nih pasti ke akhirat sudah. Pasti sudah bila kita innalillahi wa inna ilaihi rajiun ke akhirat sudah. Ada selamat kada bertambah apa nih beberat kita kada kawal lagi sudah. Jaka minta ampun tuh masih hidup masih kau minta ampun lagi. Tapi kalau sudah meninggal nih kada kawal lagi sudah. Nah, jadi bila kita nih memudahkan urusan orang diantaranya memudahkan ya tadi orang berhutang lawan kita nih dan inya kada mampu bayar. Nah maka Tuhan kayaknya menghisap inya tuh mudah hisap yang sedikit artinya kada terlalu cerewet gitu nah dihisap juga diperiksa juga cuma dinyamani urusannya. Oh pian kaya dah. Jadi jangan malaikat di sampingnya lewati aja sidin jangan tapi dicangangi gitu. Kalau orang rajin gitu, kalau mau pindah ada patuhan lalu ke pinggir, polisi nang pindah patuh tuhnya, nang pindah kada patuh marah aja selamat pagi pak aja, nang pindah patuh benar berjauhnya, seharusnya nang kawanin bisiki jangan tuh kawanku tuh lah, anu aja, kisahnya barang dah, anu aja pian pak liwat pak aja, nah tuh ngarnya hisap ya sira, hisap nang mudah, apa gunanya kita bepatuhan polisi, bepatuhan tentara, soalnya sakit juga urusannya misalnya, mengalihi sekalinya, nah, misalnya tuh. Dan pada satu riwayat yang lain niscaya menaungi akan dia oleh Allah Ta'ala di bawah naungan arasnya pada hari kiamat yang tiada ada naungan melainkan naungannya. Nah jadi ini janji Rasulullah SAW dan hadisnya sahih riwayat Imam Muslim. Harus yakin kita bila kita memudahkan orang tuh yakin pasti nyaman urusan kita di akhirat kita aja. Jadi bila orang nilai pinang ngalih ditagih hutang udah akhirat aja gitu mudahan nyaman urusan nah itu sudah jangan tapi dipikirkan lagi tuh ya kenapa ditagih pinang bumbu parang sih din misalnya bila pindah nalo mau maasah parang lah parang lah basah aja orang seharusnya orang nang maasah parang nih orang nang ditagih nang maasah misalnya
udah aja kita di akhirat juga mudah aku nyaman urusan. Tuh pasti sudah Nabi kayak itu memadahi. Hadis yang pertama hisaban yasira, urusannya mudah kena di akhirat. Yang kedua dinaungi Tuhan. Nah, khusus orang kapanasan inya kan naungan. Napa di antaranya amalannya ya tadi bayar-bayar kata-kata orang tadi ta. Nang kita nang menghutangin tapi nang berhutang jangan terserah ku aja. Sidin dapat pahala juga aja. Sini dapat pahala di akhirat jadi usah dibayari kan misalnya. Nah itu nang kada naik toroh tuh Nabi kada menyembah yang akan semalam kita kisahkan sudah. Nah, kemudian ya dan lagi sunat bagi orang yang berniaga. Kenapa maka berniaga ini dikisahkan karena kan nang kawa masalah bahu hutangannya biasanya orang baju jualan itu nang berdagang-dagang berusaha berbisnis misalnya apakah itu nang biasa terjadi nang kayak ini nih adakah duit lu sanjambang 10 aja adakah duit jambang 5 juta aja itu biasanya nang baju jualan ya lah amun nang kada baju jualan nih kecuali itu karbaras nang tanat apakah misalnya itu darurat aja nang berhutang dah dan lainnya artinya napa berarti nang bari berdagang bisa aja juga kayak ini nih napa memberi hutang kepada orang yang berkehendak berhutang kepadanya sunat bagi orang yang berniaga atau nang lainnya jadi memberi hutang amun ada orang yang berhutang nih hutangi jadi karena pahala menghutangkan itu amat besar menghutangi orang nih ganal pahalanya jadi Nabi juga memadahi nih pada ganal pahalanya nih mana buktinya seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man aqrada dinaran ila ajalin falahu bikulli yaumin sadaqatun ila ajalih. Nah ya tadi fa iza halal ajalu pantazara ba'dahu falahu bikulli yaumin mislu dzalika daini sadaqatan. Ujian Nabi kita barang siapa aja tuh barang siapa tuh siapa aja menghutangi akan satu piutang yang ditangguhkan kepada sesuatu masa artinya sebulan ya misalnya atau setengah bulan hitungannya bermasa aku hutang kawala 2 juta misalnya kena bulan 2 bayari jan ini nang alih ini bulan 2 maka bulan sebutingannya sampai kiamat bulan sebuting dibawakan nang anu imber ya Allah tuh di atas sebuting di bawah sebutingnya rasa bayar. Nah nang betangguh nih pasti hutang tuh betangguh ya Allah punya anu ada anu aku hutang hari ini juga bayar aja itu jarang kayak itu orang biasanya ada masa nah kita menghutangi orang misalnya maka adalah baginya bagi nang menghutangi itu deh dengan tiap-tiap hari itu sedekah nah ya aja tadi sama kita bersedekah hingga sampai tangguhnya itu sehingga sampainya sebulan jadi bayar sidin 1 juta tadi itu habis kita bersedekah sudah amun hendak lewat pahala sedekah terus ayo jakain aja bayarin dah karena tiap hari bersedekah dan ini Nabi juga madahi riwayatnya Imam Ibnu Majah siapa aja Nabi kita nama hutangi maka baginya tuh dapat pahala tiap hari bersedekah ini aja kita lah mungkin ada duit bana nih ada hutangi kada sebanyak 100.000 ya Allah mau tanya kawan nih anu aja tuh 2 tahun bayari lagi nih 2 tahun kita bersedekah maka apabila sampai tangguhnya padahal tiada kuasa ia membayar sampai waktunya kada mampu sekalinya nih maka menantikan ia akan dia aja kita marah kaina dulu kada usah dibayari dulu kada berduit kemudian daripada itu maka baginya dengan tiap-tiap hari itu seumpama hutang itu sedekah nah bertambah pulang kita ya tadi semakin lambat orang bayar karena kada berduit tadi nih kita makin bertambah terus sedekah kita asalnya 1 juta ya Allah tiap hari bertambah pulang nah, tiap hari 1 juta bersedekah misalnya tuh nah ini kelebihan kenapa maka ada hadis nangka inilah supaya kita tuh orang Islam ini bertolong-tolongan apalagi sesama pembisnis sesama pedagang misalnya nah itu betul tolongan kan kawan sekampung juga nambah bisnis nih aja supaya lancar juga nih kawan kada lagi hutang mun kita hutangin misalnya lalu maju urusannya nih kada lagi pindah mengalihi kita tapi pun kita nang kada di anu lalu kemana-mana nya hambur-hambur
ngalihban aja pada kawan sekampung ngalihban ba urusan unih aja kalain nya wan Cina sakanya ya nama ngacak kabulu tuh bunganya banyak benar rentenir ngarannya ya Allah nah lalu kadang bakoros awak akhirnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un bayari hutang. Nah baik kita orang Islam mau hutang ini misalnya nih maka dapat pahala terus itu amun buhan Cina tadinya kada tahu di pahala bang cumanya yakin mau hutang itu pasti dibalas di dunia kan orang-orang kafir itunya di akhirat kada ada balasan di dunia nih bang sudah bilanya banyak memberi banyak yunya cepat sugihnya itu keyakinan ini tuh ada kita keyakinan kadang-kadang keyakinan kita orang Islam ini nah ya Allah ada ya tapi yakin bujur aja kajar ini mah ada yang di akhirat lambat jar nyata-nyata seorang koler jemu hutanginya tuh sudah tahu barataan itu malas bayarnya aja nah gitu. Jadi kita mau tangi tadi itu tetap dapat pahala masalah inya kada mau bayar inya tuh nang zalim kena sudah nang tahu hukuman orang nang kada mau bayar hutang nih lah kada disambayangan Nabi waktu itu tuh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lailatu ra'aitu lailatan usriya bi ala babil jannah maktuban as-sadaqatu bi asri amsalha wal qardu bi thamani asyarata. Waktu Nabi Isra Mi'raj nih Nabi inilah aku lihat di atas pintu surga tersurat as-sadaqatu bi asri amsalha. Sedekah itu dibalas dengan 10 gandaan. Itu bertulisan di pintu surga tuh. Siapa yang bersedekah 10 balasannya. Ada juga bacaannya wal qardu bisamani asyarata. Menghutangkan itu dibalas dengan 18 gandanya. Jadi tak banyak pahala menghutangi orang daripada pahala bersedekah. Kenapa ya? Ujar ulama kita karena orang nang minta sedekah itu tuh kadang-kadang inya kada tahu parlu benar. Sedekahnya timba kita kadang memberi kepada bapak juanya. Ya lah. Orang minta sedekah tah. Kalau orang berhutang tuh biasanya parlu benar. Lalu dibanyaki Tuhan pahalanya 8. Nang 10 membantunya tadi dapat pahala sedekah iya juga, dapat pahala menghutangi 18. Karena jolam biasanya orang nang bersedekah nang minta sedekah tuh bahajat kada bahajat ya memang sudah udah gawiannya sudah kayak itu sudah. Ya lah kayak nang bukan pengamen kan apa kan nang di bis-bis atau di mana-mana aja. Cil serahnya cil ya. Sekalinya sugih pada kitanya tadi itu. Yang minta-minta tadi itu. Nah, nang memberi ruku kacang aja, nang diberi kurang diadam. Alahan kita mah kita lah larang pada kita nang ini nih. Nya lo kunang pakai anu tuh nah pakai apa karena nembenya langsung itu ada gini kita hah? Nah pipa itu kita makan. Lah di rumahnya kulkas 3 biji bisi. Nah kadang-kadang kayak itu orang nang bersedekah nih, orang nang minta sedekah tuh nya bisa juga ada penting dasar gawiannya kayak itu minta-minta sudah. Gawiannya sudah minta sedekah sudah. Tapi kalau orang berhutang nih kada berhutang inya kecuali parlo. Darurat. Tolong mana kawanan aja aku nih jakanya kada berduit aja mau kada bisa apa-apa kada berhutang bang ada kan duit jadinya ada 50.000 aja nah misalnya nih dasar bujur dompet bilang isinya kartu anwara kartu nama wara isinya kada ada duitnya nah itu tuh nanti kita 100.000 mana hagasan nikam nah itu pahalanya Nabi kita bertulisan di atas pintu surga sudah 18 balasannya. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala wa kullu man ba'a syai'an wa taraka samanahu fil hal walam yurhik ila talabihi bahwa fi ma'nal muqrid. Tiap-tiap seseorang yang menjual akan suatu padahal meninggalkan ia akan menuntut harga pada ketika itu dan tiada memberatkan ia kepada menuntut akan dia dan tiada melazimkan menuntut akan dia maka yaitu pada makna orang yang menghutangkan akan sesuatu yang yakni pahalanya itu seperti pahala menghutangkan. Jadi Jasiden Imam Ghazali setiap orang nih menjual lalu inya ini kada menuntut harga artinya apa terserahnya aja
bila kawan bayari hari ini bayari, amunnya isok walaupun bayarinya hari itu juga, itu sama menghutangi sih. Kita tuh kadang ngalih bisnis berurusan nih. Kadang-kadang kayak ini lo kita nih belanja, cuma duitnya kadang membawa. Nah, jadi kita berapa limau nih sekilo 5.000 aja. Itu bang berapa itu 10 aja. Jadi aja anak kita nangganal aja. Mau duit 5.000-annya kita nih. Aja kita jadi jenang bajuannya bawah dulu aja 5.000 aja bayar aja. Nah, nangka itu sama dapat pahala menghutangkan tadi itu juga Jasiden. Nah, ya kan kada menuntut nang harus bayar hari itu itu Jasiden sama pahalanya kita menghutangi orang ya dapat 18 pahala tadi. Dan yang keempat pulang daripada termasuk semalam orang nang berbuat baik inilah di dalam bisnis nih. Menunaikan membayar akan hutang dengan menyegerakan membayar hutang sekira-kira jangan berkehendak orang yang menghutangi itu kepada pergi berjalan kepada menuntut akan dia. Termasuk Gisiden berbuat ihsan, dapat kebaikan di dalam berbisnis inilah, dalam berniaga nih, yaitu kita namun nang berhutang jangan sampai nang menghutangi nang ini menagih. Yang lain jangan sampai nang menghutangi nang ini menelpon, kan sudah berjanji bang, sudah kisahnya sudah bulan Juli membayari ya, karena bulan Juli tanggal berapa, makanya hutang-hutang itu dalam Quran itulah panjang ayatnya nih, ditulis tanggalnya, jangan pakai materai macam-macam supaya jangan sampai ngarannya tuh aku udah hutangnya, aku udah yang kada bayar, aku sudah macam-macam. Nah jadi bulan Juli, awal Juli misalnya, dah sebelum awal Juli ini kita sudah telepon nih, sudah nang mau hutangnya nih, ada kapian di rumah baje ada mana bayar enggak. Nah amun sudah nang tanggal 30 misalnya nang mau hutangin yang ini, anak menelpon micik ada anak dipicik telepon pihak kawan. Akhirnya aduh sakitan aja setengah bulan sakanya ada bayar. Nah ini itu jangan kayak itu Jasiden. Amun kawa sebelum orang nang mau tangi ini pergi berjalan kepada menuntut akan dia, sawat datang ada bila nih ada habar-habarnya ada kasudan nih duitnya parlu bana sorong nah jangan ada juga nih jauh padah itu jangan kada padah anggar kau bayar tuh padah juga kenapa juga lu malah dikit aja kita setengah bulan kada apa aja kita ini kada ada habarnya, nomor HP berganti, tetamu pinang beliung-liung misalnya lah, udah tetamu di warung berpindah langsung orangnya kabeh susup kemana-mana kah. Nah ini ngalih kita mananya tuh asa jarak menghutangi orang nang kayak itu tuh misalnya tuh. Nah jadi nang menghutangi dapat pahala gana tahu sudah ya, kalau nang berhutang pang aturannya kayak apa pulang ya tadi nih, jangan sampai orang nang menghutang ini pergi Jasidin berjalan kepada menuntut akan dia. Ya paham-paham aja sama-sama. Jadi munang berhutang inilah beilmu orangnya ketujuh dok mendengar nang kayak ini nih pahamarnya. Ada yang ini nang berhutang aja disuruh mengaji ya lah. Nang ketujuh mau hutang ini, terus nah dengar aja guru lah aja, berpahala pian tahu lah aja. Nang berhutang ini kada tahu mengaji, ya kada bayar. Nah itu. Jadi sama-sama, mun ada duit bayari, amunnya kada ada bepadah dulu. Itu jadinya. Jangan tersinggung-singgung lah, ulun mengisah nih sejauh sebenarnya di sini nih lah. Kalau misalnya iya hutang pulang, pulang disambar sidin ya. Itu parator terlalu ngarannya, terlalu parajuan. Dan manakala kuasa membayar hutang itu, maka hendaklah ia menyegerakan kepada membayar akan hutang itu. Jadi mun sudah kawa bayari jisiden. Dan jikalau belum sampai masa tangguhannya itu sekalipun berjanji misalnya tanggal 30, tanggal 25 kita bayari sudah, itu lebih bagus lagi itu. Karena sabda Nabi SAW, khairukum ahsanukum qadaan. Jar Nabi yang terlebih baik kamu itu yaitu orang yang terlebih membaikan akan membayar hutang. Maksudnya tadi berdahulu pada jatah nang di jatah nang pembayaran tuh. Padahal tanggal 30 pang seharusnya misalnya kita tanggal 25 tuh ada sudah siap sudah. Nah, sudah siap. Kalau nak rumah pian, apa
mantar duit nah ya kan jadi tulak kemana-mana tuh misalnya karena orang membayar hutang misalnya daripada kita kadeda misalnya lo kada dapat duit misalnya nah berhubung pengen kadeda aku aja tanggal bulan kinain bayar aja nah tanpa kalaham kita. Dan sunat membayar hutang itu akan suatu yang terlebih baik daripada sesuatu yang dijanjikan membayar akan dia. Ya tadi perjanjiannya tanggal 30 lebih bagusnya yaitu napa kita nang bedahulu lah kayak itu di sini. Nah, ini masalah hutang-hutang nah. Kita ini pasti ada hutang sudah paling kadang lawan PLN ya lah. Lawan leading nah ini kan makai dulu kena bayarnya aja. Maka jika ia lemah daripada membayar hutang itu, maka berniat ia manakala kuasa membayar, niscaya disegerakan akan membayar hutang itu. Nah, jadi munang lemah di sini artinya belum kawa berniat ku bayari ya hutang ku bayari ya. Jangan berhutang kada niat membayari. Dasar kada tabayari juga. Dasar kada ada niatnya membayari. Berniat membayari ini ada hadisnya aja Nabi. Ujian Nabi kita manid dana dainan wa huwa yanwi qada'ahu waqalallahu bihi malaikatan yahfazunahu yad'una wa yad'una lahu hatta yaqdiyahu. Hadis terus inilah kada akwal ulama nih maksudnya kuat nih dasar bujur Nabi memadahi kelebihan bebantuan nih lah bebantuan sesama kita Islam nih nang menghutangi membantu nang dihutangi membantu juga. Barang siapa berhutang akan suatu hutang ya Nabi padahal ia berniat akan membayar akan dia niatnya dasar dibayarinya niscaya mewakilkan Allah Ta'ala. Nah, Tuhan turunnya Allah Ta'ala bila orang tuh berniat bagus ya dibantu tuh. Nah apa aja Tuhan niscaya mewakilkan Allah Ta'ala dengan dia akan beberapa malaikat yang memelihara mereka itu akan dia. Nah, Tuhan menyuruh malaikat supaya inya nih kawata bayar dijagai. Dikirim Tuhan malaikat supaya inya jangan mati dulu. Supaya inya selamat supaya inya ada niat bayar Pak. Satu. Dan berdoa mereka itu baginya hingga membayar ia akan dia. Nah, jadi malaikat ini disuruh Tuhan gesan orang nang berhutang tapi niatnya membayari. Disuruh Tuhan jagai tuh. Kan jagainya supaya jangan diapai orang. Pokoknya ikan siang malam dijagai sebabnya ini ada niat membayar. Nah, jakanya berusaha berbisnis misalnya dilancarkannya tuh dibantunya usaha-usaha kita tadi nih karena kita hendak bayar Pak. Coba aja bila kita nilai desa buju tuh lah ini orang nangka itu tuh nang begawi-gawi ini bila kita niat membayar dasar tabayari juga ya. Bila kita nilai berhutang orang dasar niat membayari ada aja jalannya ya Allah. Kadang-kadang itu dasar kada ada niat membayari ya nyaman dia sidin jar hendak bayari sidin itu siapa pang duit ko nang ini jar kalau saya ini bayari aja sih kada parlo juga jar. Nah dasar kada ada duit juga ya nang tapal sini itu kada ada niat membayari karena melihat nang menghutangi nang ini misalnya nyaman pada seorang seharusnya bayari dulu niat bayari. Nah bila ada duit sudah nah ada duit tak kumpul na 1 juta nah Assalamualaikum nih nah Allah nah bayar pian aja kayaknya kita insya Allah tuh biasanya telah bila kita hendak berhutang nang kedua 2 juta kan dihutang orang pulang 5 juta kan dibari oleh kenapa yuk karena kita memang dasar aktif membayari tadi nih. Nah ini malaikat turunan Tuhan menyuruh supaya mendoakan inya tadi itu sehingga inya kawat terbayar. Nah jadi makanya salafus saleh bahari jadi Imam Ghazali inilah kadang-kadang mereka tuh bersengaja berhutang walaupun kada perlu karena hendak dapat doa malaikat. Pada seorang ada isi anu misalnya apa duit nih adalah minjem bangsa 300 bang pada duit ada karena tapi kita bila bayarin sebulan ya kita cara apa aja sebulan aja selama kita sebulan tadi nih niat membayari nih kita bayari juga. Nah itu orang-orang salafus salih itu kadang-kadang mereka padahal ada perlu ada hendak berhutang nih cuma berhutang kenapa yuk hendak dapat pemeliharaan malaikat hendak dapat doa malaikat. Nah, jadi
inilah diantara hadis-hadis Nabi kita nih yang menyuruh kita tuh saling bantu-membantu lah intinya, barakah kita gitu. Apalagi kawan sekampung misalnya lah nang pina darurat, atau kawan nang sama-sama madam jurang tuh madam nggak sama-sama nang dari nol berusaha, kawan pina tajalepak berusaha nih, pas orang pina maju misalnya, digawe-gawe lah apa anak modal kah dulu ada pang duit setengah M kawakasnya, nah aja bujuran kah aja, nah jadi tapi bila sudah diban orang tadi tuh, tapi ini kadang beri ipang hutang nih lah supaya ikam maju, pinanya ikam ini pinang ada nah jadi nah itulah maksudnya membantu-bantu. Hadisnya kuat, dapat pahala terus kita, pahala menghutang itu setiap hari kita bersedekah. Ada nang berhutang pang niat membayari, setiap hari dapat doa malaikat sehingga maju berdua tuh. Nah jadilah bila kita nih berhutang niatakan membayari gitu, nah supaya dapat doa malaikat. Tapi amun kita dasar kada ada niat hendak membayari, kada pacangan terbayari itu bang, sudah ada duit tukarakan ke lain, ada duit tukaran ke lain. Apabila bayar hutang nih terus lagi dia bayari jar, sini kada ingat juga lagi jar. Nah itu kadenya kada ingat aja nang hutang ini, ingat benar itu tuh ya lah, di duit nih mau nang bini bisa tertinggal, tapi mau duit ingat terus hitungannya tuh. Berapa mambel aja, salambar aja, 2 lembar nih mambel aja, tahu benar hitungan dompet lah. Salambar aja kurang ingat tuh sudah. Nah itu jadi bebantuan, maksudnya nih lah bebantuan nih gitu. Ya paling kadang mungkin kita dapat ilmunya nih, mudahan sugih barataan ya Allah kita nah sugih, jadi kita ada nang hutang, ada mau hutang kita bayar kayak itu nah. Dan kalimat sunat menerima iqalah, yakni sesuatu yang dikembalikan oleh orang yang membeli karena ia menyesal akan sesuatu yang dibeli itu. Nah kita kan kadang-kadang bisa bertukar tuh, bisa kada sesuai barang nih, kada sesuai nang kita kehendaki, atau kita disuruh orang menukar soalnya lain ubatnya, nukar ubat napakah, nah jawabannya lain ini merupakan ya ini lain ini ubat batuk ini salah tukar ya ini. Nah maka nang menjual nang ini sunat menerima kembalian tadi tuh ikalahnya tuh, anu pak kada jadi nih ini ulun nah tak dua sudah barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan. Tawa lagi sudah itu Cina biasanya kayak itu tuh. Tapi kalau orang kita orang Islam ini sebenarnya tuh ada boleh aja sunat berpahala pulang coba gini ada hadisnya nih. Nah, jadi bila nang anu kada jadilah, tapi kadang-kadang kita tuh kan mau kada jadi itu jangan, tapi ini sudah di anu separuh makan sudah. Sudah wadah itu secipir separuh kada jadi aja. Nah, paling saja ini himpal udah wadahnya sudah. Nah, paling ada dirapiahkan, ada belum dipakai lah. Nah, ada perjanjian, dia mau kada jadi kayak apa? Iya, antara habis belikan ke sini aja. Mau kada baju kah, kada sadang ya lah apakah misalnya. Nah, itu nang bagus pian dasar bujur bila kita telah mau nangka ini berbisnis nih lah, mau bak kurang lebih nih lawan penjual, lawan pembeli misalnya mau bak kurang lebih sama-sama paham nih, babarakat tuh. Bisa sedikit tahu jungannya tapi asa barakah aja, ya lah. Barakah itu macam-macam, yang jelas Nabi barakah itu ziyadatul khair, bertambah-tambah baik kita tuh. Kada berduit ya kah, bini kada menagih, kada ada pembayaran, ya Allah kada berduit, pas ada berduit salah warabit. Sandal pindah paget misalnya itu berbarkah juga, kawat apa pakai aja pas bana duit ada aja, pas kita kada berduit kada ada apa-apa kejadian tuh misalnya itu barakah juga ngarannya. Coba pian pas kita kada berduit, nah ini mana pusingan wah aja kayak ada pang duit cuma sekalinya ban pecah, nah 1 juta pulang habis nah ini ya, nah bawa ulinya karing pulang pada, nah duit banyak tak kasih tuh hanya digajian 5 juta misalnya hari itu juga habis. Nah kadang-kadang mesti kita bisa kayak itu, nah kita jadi bini maka aku hendak belanja, maka hendak ke pasar, maka hendak kayak ini nah kayak apa nah. Jadi bila orang tuh mau bak orang lebih tuh Tuhan bisa aja melihat keadaan kita tuh ya, amunnya keluar juga tuh sedikit aja, nang keluarnya tuh juga masih banyak barakahnya lagi. Ujian Nabi kita niman aqala nadiman safqatahu aqalallahu asratahu yaumal kiamat. Barang siapa menerima akan suatu yang dikembalikan akan dia oleh orang yang membeli akan dia itu,
karena menyesal akan belinya itu niscaya mengampuni Allah Ta'ala akan segala kesalahannya pada hari kiamat. Nah, dosa diampuni Tuhan. Kita ini kan percaya dengan hari akhir. Nah, itu. Jadi rugi dalam dunia, rugi ini dalam dunia maksudnya nih tabulik barang saurang nih. Cuma kita nih bujur-bujur emang bulik akan nih, jangan nang udah bagus barang pian nang nih. Apa kayak ini nih nah jadi ya. Bah itu ngarannya kasar itu ada bulik itu kita ada dapat doa Nabi nih tadua ulun nukana kada tahu tadi sakanya mamanya nukar juga Pak jadi ulun anu kada jadi kada bapak lah kada bapak andak di situ aja. Nah itu diampuni Tuhan dosa di hari kiamat sudah dapat keampunan Tuhan tuh kada marasa kita kada ada kita beristighfar astagfirullah di masjid kita baca astagfirullah sidin kada gawean di pasar aja tapi dosa diampuni terus ya tadi caranya kayak itu tuh nyaman berurusan bisnis saja ada kita amalan istighfar 1000 salawat sano misalnya ada sini kada salam salawatan tiba-tiba diampuni Tuhan dosanya kenapa nyaman berurusan. Nah itu jadi mun orang memasar nih lah beilmu nih tapi dapat ilmu tuh mengaji yang lah amun kada mengaji kada mau bang dapat baca surang bisa ingin aja bisa salah pun baca gini. Nah jadi kayak apa anda dapat ya di pasar berdusta segalanya kena nang ketawaan situ sampai nang maghrib di jamak lawan isya tiap hari tuh kayak itu tuh di jamak tuh bang sudah ada orang sembahyang nang menjamak terus zuhur asar bisa suka ada sembahyang ada kena bila sudah malam 5 kali sembahyang kurangnya di rumah aja bedian menjamak caranya tuh lain menjamak itu hanya menjimak ya Allah kalau misalnya sudah bolehlah kayak itu lah ada boleh ada keringanannya itu. Nah jadi keadaan meremehkan ngarannya. Namun orang nang memasar nih lah jangan tersinggung nang memasar lah nih maksudnya barangan nang bisnis nih tapi dapat ilmu nang kayak ini nih tiba-tibanya bahwa ini bahwa alhamdulillah aja berubah sudah sidin kada pengarasan lagi berjualan kada pengarasan lagi berbisnis nih paham sudah nah dasar bujur aja gitu ada aja pian kada lagi sudah nang nasak bakarasaan macam-macam inya mengaji tadi tuh dikira kita sia-sia lah gawian kita nang kita balamah tuh kada sia-sia dosa diampuni Allah Ta'ala sudah. Namun kita nang ingat lawan dunia nih lah ampunnya harus di situ belakang aja nah bakarasaan terus barakatnya hilang berpahala kada. Dan yang keenam terus akan sunat bagi orang yang menjual akan suatu itu kepada orang yang fakir dengan bertangguh. Menjuali orang fakir jadi sunat kita itu marah kayaknya gen bayarnya kada apa-apa kita lihati pilang aja berapa kali mencalo kantong tak dapat duit pacah terus makan yang ditukar harga 20.000 nih misalnya kayak apa yole aja ayo no marah dulu kayaknya gen nunggukin aja aku ada di sini berjualan nah kayak itu tuh kada apa lah piana kenapa abah dulu barangnya aja nah itulah itu ngarannya ya tadi sunat bagi orang yang menjual akan suatu kepada orang fakir tentu orang fakir nih lah nang kada berduit nih menurut orang sugih nya tambah duit banyak sudah napa bertangguh bahwa menantikan akan dia napa ada duit kah mau kada berduit jangan japai-japai jauh aja ada duit tak tinggal bang ambil dulu mau tak tinggal KTP sini aja jaminannya mana aja nah macam-macam padahal kita supaya lancar berbisnis itu tuh kalau saya ditinggalin tuh bang apalagi tahu aja sudah kawannya di situ-situ tiap hari aja ke pasar sudah orangnya tinggal jam tangan ya yang ditukar bawang aja jam tangan tak tinggal misalnya nah jangan kita itu tuh mengurangi barakah karena sunat kayak ini nih bak orang labih nih ngarannya nang dapat doa rahimallah mudah-mudahan Allah rahmati ya Tuhan ya Nabi nih orang nang bajuan nang mau bak orang labih kadang-kadang kanakan belanja ya lah misalnya tuh kada berduit ayo bawa dulu aja ini abahnya pas datang anak pian pak aja 20.000 tuh utang ya kada apa tuhnya nah ada juga nang kayak itu orang kadang-kadang bulik dulu aja jangan belanja tuh bulik jangan jangan dijapain itu aja nah ya kena abahnya ada aja tulak kena kasih itu kena ya abahnya anak pian nah catatannya nah sosis sebungkus kemudian gula batu segalanya dijapainya berataan berapa 50 berataan ya nah. Asal bujur aja tuh kan apa ya itu termasuk juga ngarannya lah menangguh nih
Dan manakala susah orang fakir itu membayar akan harganya yang dihutangnya itu, niscaya tiada menuntut ia akan dia. Amunnya kada kau bayar minggu kina kita minggu kina aku di sini ya berdagang aja minggu kina kan bayar aja bawa dulu barangnya. Pas minggu kina hanya kada ke pasar sih din. Jangan tapi ditelepon dulu lah. Ini fakir aja kinanya ada aja. Nah kayak itu tuh maksudnya tuh. Kada menuntut. Jadi luar biasa nih lah ilmu nang kayak ini bilang jakanya mamalakan ini masuk surga beratan kira-kira. Nang berdagang masuk surga, nang menghutangi masuk surga, ya nang katujuh hutang masuk surga juga, nah tak kumpul berataan. Kenapa ya? Sesuai nyaman urusan tadi itu. Nah, nang sembahyang masuk surga juga, ya lah. Nah, katujuh hutang, mang, iya juga sekalinya beda hulu mahadangi, ya pasti itu hutang ya. Ya sakanya ndebar itu hutang aja, mau bayar aja, nah, mau bayar terus ya. Malaikat tahu lah mendoakan ya. Nah, jadi luar biasa inilah didikan sidin inilah didikan Imam Syekh Abdul Samad Al-Palimbani nih han. Asa mau belajar gitu tahan. Demikianlah diperbuat oleh orang yang saleh yang dahulu-dahulu di dalam perniagaan mereka itu. Nah kayak itulah sidin. Orang saleh bubuhan wali-wali bari nang berdagang nama bisnis kayak itulah sudah jual belinya. Dan adalah ia berkata kepada tiap-tiap orang fakir yang membeli kepadanya dengan katanya, khuz maturid fa in yusira laka faqdi wa illa fa anta fi hilin minhu wasa'atin. Ambil olehmu barang yang engkau kehendaki, maka jikalau mudah bagimu membayar, bayari. Mun kau bayar, bayari. Amun jika kada kuasa membayar, maka di dalam halal memakan daripadanya. Ku halalkan aja. Bah. Jadi ini mana duitnya? Halal berataan sudah aja. Orang fakir beratan belanja, jadi hujungannya kada ada. Ada kalau nang kayak itu kisahnya kalau nang di Yaman tuh ada kisahnya tuh nang bila berjual wadai, berjualan aja bini nang susubuhan mulah wadai sekalinya laki menjajan ke pasar nih. Kan di Yaman tuh pasarnya laki aja berjualan. Jadi bila beriakan sidin terus ada berduit lah, kada depang paena. Ayo ambil. Boleh. Yang bini mana duitnya? Aku beriakan, astagfirullah, aku tengah malam menggiling untuk tengah malam berjualan berulah macam-macam, beriakan ikam sekalinya aja. Besok jualan pulang ya, sekalinya berjualan kayak itu pulang. Jangan bini, jauh jangan diam sini lagi sudah, jangan lagi diam sini. Ya nang sampai di bermalam di dalam guha tuh, dalam guha diam, disarik nang bini sekalinya, berjualan kayak ituan. Imbah itu ada sekalinya orang datang bertiga nih datang ke guha tadi. Jadi pas waktu makan, ayo napa nih kita napa nih nukar barang nukar apa di luar aja. Padahal guha nang ini jauh pada pasar, pokoknya di tengah nanu lah kada ada nang pasar tuh ada di situ. Kada sawat sama net datang membawa wadah-wadah segala macam-macam. Nah aja pak di pasar mana ikam jangan nang diusir bini tadi nih. Pasar sana ke Yaman juga ke pasar tumatnya aku nih betawasul jisidin kami nih betawasul aku nih mendengar ujar guru ika mun hendak kabul hajat napa haji betawasul lawan ngaran situ Abdurrahman siapa kabunya Abdurrahman ngarannya nih nah lawan wali nggak Abdurrahman jadi jarang si anu tadi nang si disariki bini kamu tahu lah Abdurrahman itu siapa itu ya aku nih orangnya nah jadi betawasul ya Allah dengan berkat Abdurrahman mudahan jadi setumat aja langsung dapat barang tadi itu nah berarti aku nih wali aku nih jasidin nih oh jangan ini aku maka orang betawasul pina pangabulan akhirnya bulik jadi jar guru jenang sidin karena memakai kami disuruh guru betawasul karena itu sabar orangnya Abdurrahman tuh sabar benar tahu pada ini dihigini Abdurrahman orangnya diantaranya ya tadi dimamai bini siang malam disari kita harus macam-macam akhirnya nang laki tadi itu bulik ke rumah nah janang bini bulik kalau ikam aku tahu ikam itu jadi bulik ikam tahu sudah bahwasanya ikam itu jadi wali tahu ikam jadi wali lah jadi anu lah aku nang ini sebabnya janang bini nah sebab aku akhirnya nang laki ini berjual wadai aku dia sebenarnya nang kayak itu tapi orang betawasul kabul doa orang tuh kabul doa berataan nah, jadi kadang merasa tapi jangan juga nang kayak itulah nah ya alhamdulillah seorang wali sakon aja nah artinya mun sabar ya Allah ya Tuhan banyak nang kayak itu tuh riwayat nang kayak itu Tuhan kenapa maka kisah itu tadi tuh deh nih
orang dahulu salafus saleh itu mereka tuh baju jualan, ayo ja ambil ja, marah kada bayar kaina dulu bayar kada kawa halal ja. Nah, itulah diantara jadi Imam Ghazali inilah nah pengarannya perdagangan berbisnisnya bubuhan orang-orang salafus saleh. Mudah-mudahan kita inilah kawa tamalakan ya lah, dapat ilmu bermanfaat ya lah, mudahan berrezeki barataan, mudah-mudahan mudah urusan kita dengan berkat memudahkan orang, dan mudah-mudahan berdatang sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, panjang umur, dan mudahan kalau kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dan komplit kita diberkahi oleh Allah Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Kemudian malam besok jamaah jadi undang barataan mahaul Pak Udin RT kita Wahyudin kan nanti higa Pak Iwan, nah di higa Pak yang rumah Sidin Imba Isa. Jadi jamaah esok kita baca Yasin di rumah Sidin mahaul jahaul nang Pak Wahyudin itu di amanahnya disampaikan malam besok, malam Selasa. Lain malam ini kadang malam ini makan di rumah masing-masing aja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna